kuv yuav los loo qho thiab qhia xaws lub tsho Hmoob Suav na, ces khaub ncaws Hmoob Suav ua lub paj ntaub dhos ntawm caj pas na. No ces yus twb teb rau yus cov npej haj tag lawm, nws muaj sab nraub qaum, sab xwb ntiag thiab sab tes. Qhov no ces nws yog sab xwb ntiag na. Thaum mus loo qho ces nej pais pem lub caj pas pem no yog 3 niub os. Ces nej nqis pem no mus rau nrad yog 4 niub, nqis pem es npoo ntawv kiag xwb, nws yog 4 niub. Ces khij qhov no mus rau qhov tod, khij kom ncaj ncaj, ces koj mam khij pem los rau nram no, tso kom ncaj ncaj ces khij kiag xwb. Tag li no lawm ces rho tus maiv qwj no coj los tso kom zoo zoo nkauj, kom nws nkhaus nkhaus kooj kooj zoo nkauj lub caj dab na. Ces nej muab khij rau. Tag li no lawm ces nej los pis tus kij ntawm tus kij mis no, muab pis rau ces kho kuaib me ntsis rau kom nws lub qhov tso nkhaus zoo nkauj. Kuv tus xuj ces kuv yeej ua li no, tab sis nyob ntawm nej tus xuj seb ua li cas xwb. Qhov no ces kuv los qhia loo lub caj dab ntawm lub tsho ua ntej yuav mus xaws, muab lub tsho tus paj ntaub coj los mus xaws rau. Kuv ces kuv loo qho li no xwb, qhov no ces txiav raws li txoj kab uas tau koj kuaib koj khij, es thaum koj pis kij los mus koj khij ntawd rau. Tag no ces muab txiav tas ces txiav sab xwb pwg no thiab, ces txiav nws lub caj dab tawm thiab. Lub tsho no nws xaws yooj yooj yim xwb os, nws kuj tsis nyuaj pes tsawg thiab. Sab xwb ntiag ces laib li no los, thiab no ces mus ua sab nraub qaum. Sab nraub qaum ces pem lub xwb pwg pem no yog pais 3 niub ib yam thaum koj pais ntawm sab xwb ntiag thiab. Tab sis qhov nqis ntawm no lawm no ces kuv nqis yog 1 niub 2 na. Qhov no kuv muab tso ib nyuag ploj zog lawm tab sis koj nqis pem npoo ntawv tuaj mus yog 1 niub 2. Koj nqis yog 1 niub 2 li no ces koj kuaib koj khij kom nws nkhaus zoo nkauj ntawm lub caj dab nraum sab nraub qaum kom zoo zoo nkauj ces koj yuav muab txiav rau. Thiab no txiav raws li qhov koj kho ntawm sab nraub qaum xwb os. Txiav li no ces txiav sab xwb pwg ntawm no thiab. Tag no ces txiav ntawm lub qhov tso thiab. Txiav kom ncaj ncaj raws qhov koj teb koj khij ntawd. Thaum koj txiav tas lawm ces koj txo qhov no rau thiab na. Kuv tus xuj ces sab nraub qaum ces kuv yeej txo no tas li os. Nyias muaj nyias li xuj ces nyob ntawm nej xwb. Tib no ces tau, nws loo qho yooj yim no xwb os. Ces kuv coj pais vas ntaub na. Qhov no ces kuv twb muab vas ntaub lawm, qhov no yog sab xwb ntiag os. Nej muab daim ntaub quav ob npoo ces nej muab ntawm xwb ntiag ntawd tso ncaj ncaj kom ti nkaus npoo ntaub ces nej txiav phwj los mus thoob plaws xwb na. Qhov no kuv tsom sab xwb ntiag rau nej saib xwb os, sab nraub qaum los ib yam thiab. Muab daim ntaub quav ob npoo ces tso kom ncaj ncaj npoo ntaub li no na, tsis pub phwj pem hauv ntej li os. Qhov no ces kuv ua sab xwb ntiag me rau nej saib no xwb. Sab nraub qaum ces tso kiag yam sab xwb ntiag no thiab os. Muab daim ntaub quav ua ob npoo ces muab qhov ntawm xwb ntiag ntawd coj los tso ncaj ntawm tus npoo ntaub ntawd xwb na. Ces ua li no xwb os. Zaum no kuv twb muab txiav tag lawm os. No ces yog sab tes khaub seeb, ho no ces yog sab nraub qaum sab xwb ntiag. Nws yeej tsis phua na, ob sab no na, sab nraub qaum sab xwb ntiag yeej tsis phua na. Qhov no ces kuv twb coj mus xaws kij tas lawm, xaws kij ib yam qhov kuv qhia nej xaws cov kij mis ntawd xwb, xaws ib yam ntawd tag nrho xwb os, ces kuv thiaj tsis thaij rau nej saib na. coj mus xais coj mus lij tag li no lawm. Ces thib no ces yuav muab ob sab xub pwg coj los sib toj ua ke os. Nej muab tuav li no ces nej muab ob qho no coj los mus xaws ua ke na, ob sab xub pwg na, xaws ua ke. Xaws qhov pem no thiab xaws sab xub pwg ntawd ua ke. No ces kuv twb muab xaws tag lawm ces kuv yuav los maim ntawm sab xwb thiab na. Neb tso ntawm ob sab xub pwg ncaj ncaj ces neb tuav li no los mus ces muab peb khij maim ntawm sab xwb thiab li no. Thaum neb maim no tas ces neb muab pua zoo no ces neb tsom khij ncaj ncaj hauv nruab nrab na. Tsom ncaj hauv nruab nrab ces khij ib kab rau. Nej khij ib kab li no kom ncaj ncaj hauv nruab nrab no rau os. Ces neb ntxeev sab nraud, sab khoom theb no thiab ces nej muab maim rau thiab, ces neb khij kab ncaj rau thiab. Khij no thiaj paub hais tias ntawm nws sab xub ntiag nyob ncaj ncaj rau qhov twg na. Nej yuav khij lub sij hawm no los laib ho nej yuav muab maim rau thaum uas nej teb rau daim ntawv, nej mam muab keeb tawm los yeej laib yam na. Qhov no ces kuv los coj lub caj dab coj los veev rau, muab coj los veev no rau ces muab qhov ntawm xub ntiag ntawd tso kom ncaj ncaj txoj kab vas tas koj khij ntawd rau hauv, tso kom ncaj sab xub ntiag ces nej muab koob coj los rhais rau na. Nej muab rhais li no ua ntej rau, ces nej mam los rhais lub caj dab ces mam xaws os. Maj mam rhais maj mam saib kom ncaj ncaj txoj kab vas tas nej khij, muab peb khij khij dhau los ntawd na. Ces qhov ntawm xub ntiag ces tso kom ncaj txoj kab os. Qhov no ces nej kho kom zoo zoo los mus na ces mam rhais koob na. Thaum no ces kuv twb rhais koob li no los, ces sab tes mus rau hauv ces, ces sab tes li no mus rau hauv no ces maj mam muab nws tsa los mus ces rhais koob rau xwb na. Rhais kom thoob plaws lub caj dab los mus puag nrad kiag os. Ces yuav rhais lub caj dab lub vaj voog, voog mus ntawd na, lub vaj voog ntawm caj dab ntawd ua ntej na. Qhov tom ntug ntawm cov ces kaum ntawd ces txhob maj rhais os. Ua ntawm lub caj dab no ua ntej ces coj mus xaws tuav lub tsho ntawd ua ntej tso. Ho qhov tom ntug ces txhob maj xaws na, yuav toj sab tes tas mam li xaws rau na. Tam no ces xaws os, xaws ces phaj nyas saib sab hauv tsam ces ho txoom los yog hais tias xaws noj ces ho caws na. Cov xaws no ces nws muaj ntau vib thib xaws. Yog koj tsis muab vees li no ces koj mam muab vees rau ntawm tus hub los yeej tau ib yam thiab. Muab xaws ncig tuav kom thoob plaws los mus na. maj mam xaws maj mam kho los mus, nws thiaj li tsis txoom hauv. Tej no ces xaws qhov no rau nrad, xaws tuav rau na. Thiab muab nws tso kom ncaj ncaj txoj kab khij es pas tas nej khij na es nws thiaj ncaj ntawm nej lub xub ntiag os. Ces muab xaws li no tuav rau. Xaws ob sab, xaws sab tod thiab xaws sab tom no thiab. Thaum xaws tas no ces sab hauv no ces nws zoo li no. Thaum koj coj mus lij ces nws zoo nkauj lawm, vim tias nws twb tsis txoom, nws twb tsis mob es xaws coj mus sib tshooj li, nws xib xaws tau zoo nkauj no, ces koj coj mus lij ces nws zoo nkauj lawm. Qhov ntawm qhov tom ntug no ces muab sab tes los toj rau ces mam li xaws na. Ces mam li xaws ncig thoob plaws. Ces thib no ces yuav mus ua sab tes yuav coj los toj ces mam li xaws ntawm cov ces kaum thoob plaws rau na. No ces yog sab tes os, sab tes tso ob phoj paj ntaub na. Nram taw no ces koj muab lij nphau los pem no ces koj mam tees tus paj ntaub no rau. Tso kom kawg nram qhov koj lij quav los mus ces muab paj ntaub tees rau xwb na. Tees xaws li no rau xwb. Ua no tag ces mam xaws cov ces kaum rau xwb. Thib no ces xaws tus paj ntaub pem, toj pem rau nws tso ob vog paj ntaub. Qhov paj ntaub ces nyob nej nyiam siab los nyiam qis xwb os. Yog nej nyiam tso siab ces nej tso yam kuv tso, nej tso qis ces nej ib nyuag tso qis zog nrad. Tab sis tso li no tab tom zoo nkauj xwb, muab xaws tuav rau xwb os. Thaum nej xaws no tiav tas lawm no ces nej mam coj mus toj rau ntawm lub tsho sab tes ces mam li ua ib npag log ntawm lub caj dab thoob plaws los mus na. Kuv mam ua daim clip rov qab los qhia nej xaws kom tiav lub tsho rau nej os. Ua tsaug nej sawv daws uas caum thiab saib kuv los tas li os. Kuv mam los ua daim clip es toj daim no xaws kom tiav lub tsho rau nej saib os. Ua tsaug nawb.